Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Hari ini kita akan teruskan lagi sesi pembelajaran kita dalam channel Bedah Coding Sains Komputer. Oke, untuk kali ini dalam siri yang ke-31 kita akan belajar cara bagaimana membuat form dalam HTML. Form ini maksudnya borang ya. Oke, kita baca dulu. Form di HTML dapat kita buat dengan menggunakan tag form. Oke, jadi tag ini memiliki beberapa atribut yang harus diberi perhatian. Nah, pelajar, yang pertama, action. Action itu apa? Dia punya peranan untuk menentukan aksi perlakuannya yang akan dilakukan saat data dikirim. Method pula ialah berfungsi secara mengirim data. Di dalam method ini ada dua yang perlu kita pahami, yaitu post dan get. Fungsi post digunakan untuk mengirim data ke server untuk disimpan dalam pangkalan data. Nah, ingat ya, dia menghantar data dalam server, disimpan dalam pangkalan data. Sebaliknya, fungsi get digunakan untuk mengambil data dari server yang telah disimpan dalam pangkalan data. Maksudnya dia akan ambil data yang ada dalam pangkalan data untuk dimunculkan di depan screen. Boleh dilihat oleh pengguna browser. Gitu ya. Oke, lihat contoh yang pertama. Ini adalah output yang dihasilkan daripada program ini. Mari kita bedah. Oke, yang pertama sekali kita kena buat form. Form ini, form dibuka, form ditutup. Oke, lepas tu lihat nih. Dalam form ni apa action dia? Action dia adalah ini daftar.php. Ini adalah nama file. Nama file ya yang berjenis PHP. Oke, metodenya apa? Post. Jadi kalau post maksudnya dia mengirim data ke server. Nah, nampak nih? Oke, lepas tu sampai di sini dia jumpa label. Ini ialah label yang ini saja. Namanya nama. Oke, lepas tu input type, text, ID, name, nama. Maksudnya kotak ini mempunyai ciri-ciri yang ini. Hanya boleh masuk teks, ID alamat itu maksudnya alamat kotak itu namanya name, dan nama kotak itu ialah nama. Oke, selepas tu kita jumpa label. Label email. Yang ini kan tidak perlu lagi saya terangkan apa ini semua nih, saya sudah terangkan daripada siri sebelum ini dan sekarang sampai sekarang saya masih terangkan. Oke, perhatikan input type email, ID-nya email, name email, BR baris baru lah ya, BR nih saya sudah jelaskan sebelum ini pun. Oke, yang ini menghasilkan ini. Lepas tu jumpa lagi label yaitu password. Oke, password yang ini kata sandi. Lepas tu dia punya type ialah password untuk menghasilkan kotak ini. Lepas tu BR turun bawah input type submit dan value-nya adalah daftar menghasilkan kotak yang ini. Oke, seterusnya kita lihat contoh yang kedua. Form action process.php ini ialah nama file. Method post. Maksudnya apa yang dimaksudkan dengan post? Saya sudah terangkan daripada contoh pertama tadi. Lepas itu kita ada label. Label for email. Email ini adalah hasilnya seperti ini. Tulisan ini. Nama label ini yaitu email. Input type email, ID email, nama email. Arahan ini menghasilkan kotak yang ini. Oke, kotak yang ini. Type-nya berjenis email. Maksudnya di dalam ini, kotak ini hanya boleh dimasukkan dengan alamat email sahaja. ID ataupun alamat kotak ini ialah bernama email juga. Dan nama kotak ini ialah kotak email. Oke, seterusnya kita pergi ke bawah. Kita jumpa input type submit. Jadi input type submit maksudnya dia satu button. Oke, value-nya ialah kirim. Maka di sini ditulis kirim.
Boleh juga kamu ubah, simpankah, hantarkah, oke, terpulang kepada keperluan program kamu. Oke, jadi daripada ini kita akan menghasilkan output seperti ini. Kita lihat contoh yang ketiga. Oke, di dalam contoh ketiga ini kita sudah terangkan bagaimana kita menghasilkan kotak-kotak dan label-label ini. Cuma apa bezanya ialah kita boleh melakukan perubahan pada size kotak itu. Oke, kita lihat contoh ini. Form dibuka, form ditutup. Lepas itu kita akan baca form method post action simpan.php. Ini sudah tahu kan? Oke, dia panggil file PHP. Maksudnya semua data yang akan masuk ke dalam ini akan dimasukkan ke dalam file simpan.php. Pas itu kita ada paragraf. Paragraf ini di mana? Ini pembukanya, ini penutupnya. Oke, lepas itu kita baca. Nama ini adalah yang ini, nama ini. Lepas itu jumpa lagi BR, maksudnya baris baru. Lepas itu dia jumpa kotak, input name, nama, type, jenis, teks, ID, nama, dan size. Size ya ini ya, perhatikan pelajar, size-nya 20. Maksudnya ruang ini sampai sini adalah 20 sahaja. 20 aksara. Oke. Lepas itu habis paragraf. Peralihan daripada paragraf dengan paragraf yang lain, ini paragraf, ini paragraf. Ada 3 paragraf. Peralihan di antara paragraf ini menghasilkan satu baris turun ke bawah. Oke, lepas itu kita perhatikan paragraf seterusnya, alamat. Alamat ini terhasil yang ini, terus itu BR dia turun bawah. Sampai di sini lihat nih text area. Nama pada kotak ini ialah alamat. Ditentukan dia punya kolom dan rows dia 30 ini kolom 30, dia punya rows 3 ya. Jadi sebab itulah kotaknya menjadi seperti ini. Oke, lepas itu dia punya ID adalah alamat. Seterusnya kita lihat pada paragraf yang ketiga, yaitu yang ini. Oke, input type, submit, nama, button, ID, button, value, kirim. Oke, ini menghasilkan kotak yang ini. Oke, jadi habis paragraf. Diharap pelajar dapat memahami apa yang disampaikan dalam siri yang ke-31 ini. Diharap selepas ini pelajar boleh memahami bagaimana kita membaca coding untuk menghasilkan borang dan boleh memahami setiap sinteks yang ditulis dalam coding borang tersebut. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Bye-bye.